Хто б ви не були, скільки б вас не було, ідіть сюди, і ви пізнаєте наш гнів і нашу любов. Хочу давати совет, поки действующему президенту Зеленскому прийти на всі умови, які сьогодні потребує Росія. Пизда вам, москалі єбучі, блядь, буду вас палити. Ребятки, он пиздец. Ви блискуче захищаєте країну проти однієї з найпотужніших держав світу. Потерь вооруженных сил в России нет. Вот ваши росгвардейцы. Mr. Putin, this is not a war that you can win regardless of how powerful you think you are. Российские вооруженные силы не наносят ракетных, авиационных или артиллерийских ударов по городам. Там не горит, это наш дом. Ты молодец, Володь. У нас теперь есть где жить. Владимир Путин, убирайся с моей страны, с моей Украины. Убирайся отсюда. Или я выучусь на военного и покажу тебе. Сука, побросали технику. Вот так вот мы встречаем, сука, русский мир. Так, будет с каждым. Постоян, 3, 2, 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
ебаные. Аллах Акбар не прошел. Не прошел, нахуй, Магомед. Это кадыровцы ебаные, блядь. Как пришли, блядь, сука, так и на тот свет ушли. И вот так вони вритимуть скрізь, в кожному куточку України. Слава Україні! Героям слава! Пусть їх повело, Львов приєднує. Ми не боїмося нічого. Генеральний, від нас сталося довго. Слава Україні! Боремось до кінця!